Thobela ba geshu a ke le dumedisheng ka moka ka magaeng. Ba lekile banna ba borena. Ba lekile ka le lengwe la matšatši banna ba tla tswelela. A ke fetišeng molaetša šuona go batho ka moka ke rata balatedi bale ba beng ba ntatela go tloga gale. Ke tlo ba le bana ba ba tlo yang nyokong ka March. So ke re ka gore mehleng ke fela ke thuša ba kua radiong batho jwale le go llega ke thuše balatedi ba ka ba ba phela ba nthegile ka mehlale ka matšatši ba ntšhang tšhelete ya bona ba rekang di data go bogela nna moroka magagešo ke ntšha metse ye leng gore e tlo ba eme 40 e sepela le badudi ba ka mo gae bana ba ka moka ba tlo le thuša 40 ya metse a leng gore ga ba ne boroko ke ba kgopela ba tle ba kreye thušo metse ke 40 ke lefa ke bereka for free metse me 40 le bana ba ka mo metseng eo malwetši ka go fapana ka moka ge o tseba gore family ya geno ya sokola e tla go thoma go sasa bana ba thoma mmereko wa go thuša batho last year ke ntšhitše gore ke nyaka batho ba 100 ko radiong ke kgonne ba thuša jwale ga jwale ke ntšha 40 ya metse group A and B 2020 plus balwetši ba ka mo metseng eo le atla re a le thuša batho ba kgona go thušega so ba e leng gore ga gabo lena le a tseba le alwa ga le tsebe gore bothata ke eng e tla le tle le kreyeng thušo ba ga borena ba tlo leboga ka se sengwe le se sengwe se ba ka se kgonang ditebogo di tlo tla ka letšatši la bana le ile go gore go tla be go na le nyoko re bitša go mohlabo di graduation tša bona ka mo lehlakoreng la sengaka le batswadi ba bona ba tla be ba le gona ba kgona go tseba gore na bana ba bona be ba dira eng mo ga moremi bana ba bona ba ke nyaka batswadi ba tle ba bone bana ba bona ba kreya ditebogo ka go fapana motho o tla ba leboga ka se a se kgonneng le yena a bona gore o thušegile jwang so go thoma go sasa re thomile bana ba tla be ba le gona ba tla be ba le ready go tloga frugo ge ile gore wa tseba gore wa gausutse o batamela ge o le wa kgole re ya gore o nape o lokiše ndene o tlo kgone go thušega ke tlo lefa difounu tše le santšeng le difounele for go buka only 20 for group A 20 for group B so le balwetši le bona balwetši re kwane gore no re tlo laola ko gore ka lapeng leo go ne le batho ba bakae so go tlo ba le batho ba ba monitorang digroup tšeo ge ba ntše ba le gare ba thuša bao e lego gore ba ne le mathata le nna ke tlo ba o mongwe wa bona wa go lebelela gore nnete batho ba kreya thušo ka botlalo ka mokgwa go nyakega mo e leng gore go tla be go nyaka gore go tsene nna moroka ke tlo tsena ka leka go thušana le bana bao mara kudu balwetši ba batlang ba tlo phekola ke mathasane ba tlo thekgela metse ke mathasane ba tlo hlapiša ke mathasane ba tlo alafa ke mathasane dilo ka moka dio le bana le bona re boneng gore matsogo a bona a ne le pholo go fihla kae se bohlokwa ke gore ge o le lethwasane go ba o le ngaka o swanetše o tsebe go alafa ene gore o tsebe go alafa o swanetše re bone batho bao ba alafileng ke mangaka mantši ba thwasitšeng le kgono ba leng gae bana ba batho ba hloka a bana nthoela ya go tseba go alafa ka lebaka la gore a sanka ba e ba le balwetši ba go swana le ba di-stroke dilwana malwetši ka go fapana so ge e le gore wa tseba gore o ngaka o no ba o dutše gae a o busy ka selo for di-practical e tla re tle re go bontšhe gore bolwetši bo boso re bo bereka so e tla re tle re go bontšhe gore motse ge o le so o ne le bothata so re o bereka so and then re kgoneng go thušana ba gešo le seke la no dula gae le mangaka la ra le bereke le no ba le dutše fela dirang se sengwe se e leng gore go sasa o ka no gahlana le ba bang mo ga moremi ba go thuša ka se sengwe wa ka gae wa kgona go dula fase wa teperekela dilo tša gago di a loka di a ba gabotse so ke molaetša o ke o fitlhišang go lena ke molaetša o ke o fitlhišang go lena wa gore botšanang ka mo magaeng botšang bana ba gabolena balwetši ba gabolena ba botšeng difounu tše e leng gore le tlo di founela ke difounu tša rena tša 079 170 9862 079 170 9862 but ka lebaka la gore no ke lata ke kgopela gore le no ngwala di-whatsapp re tlo thoma forogo gore di bale go thoma ka 10 forogo
ke kgopela gore le founu ye 060 959 0303 060 959 0303 ba ileng gore le khole ba ge shumo gongwe le ya founa ga le khone go ka re kereya o ka re ngwalela mola emailing ya drmoremi3@gmail.com drmoremi3@gmail.com gona mola ndene re tlo kgona go kwishisha gore le wena o mongwe we e leng gore o nyaka go bona leloko la geno le kreya thušo so molaetša wa ka kuo ba gešo bošegong ba lekgono re lebogiša le banna ba borena ba lekile ba gešo ba lekile banna ba borena a se go rata ga bona go palelwa ke go ya finale ba lekile ka mokgwa ba ka kgonang ke lebogile kudu le robaleng ga botse modimo wa le šireletše a le fentše di botse modimo wa le rieng ka go loka ge ile re o ka kgona o ka no tšong wa diile mola WhatsApp go ntšwa le ke ya go yona founu yela ke kgone ke go arabe ka lebaka la re nyaka only 40 ge re kreile 40 re tlo emanyana ba bangwe re tlo ba beela ge re tla go bula gape re bulela bana ba bang gape so go bohlokwa gore ga jwale o no tšong wa dišetša family ya geno o seke wa ngwala message mo le wa no re hai ngwala hai ngaka Moremi ke na le bothata ke kgopela go ba o mongwe e leng gore o tlo kreya thušo mo go family tšeo e le go gore ga di tlo patela di tla tle di leboga ka se baneng le sona ka tšatši la mohlabo ke lebogile kudu ba gešo